Alif. Алиф. Алиф. Алиф А, ә деген дыбыстар береді. Жуан әріппен келсе А, жіңішке әріппен келсе ә деп дыбысталады. Бә. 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 Бә жіңішке әріпке жатады. Беретін дыбысы Б. Тә. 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 Тә әріпі Т деген дыбыс береді. Жіңішке әріптер тобына жатады. Сә. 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 Сә әріпі өте жіңішке әріп. Тілдің ұшы екі тістің арасынан сәл шығарылады да, іштегі ауа болмашы ғана екпінмен сыртқа қысылып шығады. Оны кейде сақау сә деп те айтады.